بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. Báiyain, ibá Súratu Luqmán, Súratu Luqmánor 12 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. Allaye hoódde, yakinan aññí Luqmánoré hékmot di, hékmot di. Yárbaade Allaye hoódde ki, أن اشكر لله, tuñí Allar cúkur goró. ومن يشكر, ze cúkur goríbou, فإنما يشكر لنفسه, yían cúkur nizor nofsólla bonibóu. ومن كفر, ze cúkur nogoríyaré kufúri gorí dibóu, فإن الله غني حميد. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí tuáñgor, híba beniyas, híba honíkkar muhtáj noó, ar híba hamdor kabel, zibár ze Allar hamdó gorá za, bicí bicí hamdó gorá za, Allah híbar. Tóile báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór? Allaye hoódde, aññí Luqmánoré hékmot di, hékmot yían ki jinis? Hékmot di baade hoódde ki, tuñí hékmot, tuñí Allar cúkur goró. Báiyain, hékmot yían ki jinis? Allah subhanahu wa ta'ala Súratul Israr mazé boyan formar. Allah subhanahu wa ta'ala Súratul Israr mazé ki hoór? ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. Yar agottún, ayat íbar agottún Allah subhanahu wa ta'ala formaiyaré aiccé, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Tóile híyan tíloti Allah subhanahu wa ta'ala zeduggún ahkam ókkol zikir goijjé, ín zikir gorónor baade Allaye hoódde ki, ذلك مما أوحى إليك ربك. Ziín tuáñr Robor torfóttun tuáñr torof wohí gorá giyé, iín óiye dé ki, من الحكمة, iín óiye dé hékmotor bútottun. Tóile báiyain, hékmot maní Allaye ze ayat ókkol, ze ahkam ókkol kitab ibár mazé Allaye boyan gorér, e Allar ayat iín óiye dé ki hékmot. Aró uggúa ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala, Súratuz Zukhrufar ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala formar, ولما جاء عيسى بالبينات. Allaye hoódde zettót mazé Isa bayyinat loiyaré aiccé. Isaye bayyinat loiyaré zettót mazé nizor koumor hañsé zettót mazé aiccé, aiyaré hoódde ki, قال قد جئتكم بالحكمة. Isaye hoódde ki, aññí tuáñrar hañsé hékmot loiyaré aiccí. Ó báiyain, hékmotor maáni ki hoódde? Bayyinat, bayyinat. Allaye Isare ze bayyinat diyé, ze ahkam, e risala, kitab ibár dóilla ze uggúa kitab diyé, bayyinat diyé, iínoré ki hoódde? Hékmot hoódde. Hé hotálla báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? Yakinan aññí Lukmanoré hékmot diyí. Hékmot diyí hoilé ki diyé dé yá? Allar ayat, risalot, Donor baade hoódde ki, "أن اشكر لله", tuñí e hékmot iín loi ki goró? Allar cúkur goró. Cúkur goró mani, "ومن يشكر", ze cúkur goríbou, "فإنما يشكر لنفسه", cúkur hían nizor nofsólla bonibóu. "ومن كفر", cúkuror mukabalar mazé ki aiccé báiyain? Kufúri. Ze Allar cúkur nogoríbou, cúkur nogoríyaré kufúri gorí dibou. Yáni Allaye ze resala Allar torfóttu aiccé, ze ahkam ókkol Allar torfóttu aiccé, iín loi nosoli, iínoré ki gorí dibou? Kufúri gorí dibou. "فإن الله غني حميد". Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí tuáñgor, tuáñgor mani híba honíkkar muhtaj no. Híba beniyas, hamid, zibár dase bicí bicí hamd ókkol gorá za. Héen uggúa Allah, Allah híba. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? Ze woktór mazé Luqmane nizor fuare nosíhot goríyaré ki hoór? Waz gorér, waz gorí ki hoór? يا بني لا تشرك بالله. Ó añár fua, tuñí Allar loiyaré córik nogoijjó. Kiyá? إن الشرك لظلم عظيم. Hámaha cirik hoódde yián óiye dé ekkán bicí azim, bicí dhoóñr ekkán zulúm. Allar loiyaré córik gorá, Allar kitabor fúañti, Allar hotár fúañti arekzonor hotáre milai lowa. Allar loi córik gorá, yián óiye dé bicí dhoóñr zulúm. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Allah subhanahu wa ta'ala formar, ووصينا الإنسان, Allaye hoódde aññí insánoré wosiyot goijjí, بوالديه, híbar insánor maa bafor mutallek. Insánor ze maaye, حملته أمه وهنا على وهن. E insán híbar maaye híbare ek dukkóttun arekkán dukkór uore, e dukkór fuza yiánoré tuillé, ze uggúa maaye hamól, ze uggúa e hamólor fuza ibáre tuillé, tulíyaré híbare fua híbare bicí dukkór hálot yiánor fuzare tuillé, tulíyaré de asé ki goijjé? وفصاله في عامين. 2 bosóror mazé fua híbar dud hába, 2 bosóror mazé ki goijjé? Fosól goijjé, alok goijjé. Tóile héndilla uggúa, Allaye hoódde héndilla uggúa maa híbar mutallek aññí insánoré wosiyót goijjí de ki, héndilla uggúa maar ki goró? Héndilla uggúa maa Allaye de asé ki hoór? Ze maaye ekkán dukkóttun arekkán dukkór fuzare tuillé, tulíyaré fua híbare faliyaré 2 bosóror mazé híbar dud hábare fosól goijjé, alok goijjé. Ehón Allaye hoódde ki, أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Mor cúkur goró, ar tuáñr maa bafor cúkur goró. tuáñrar mosír, إلي المصير, añár mikká. Yaáni fíriyaré añár mikká aá foribóu de. Tóile báiyain, Allah subhánahu wa taala insánor mutaallek e hotá yián hoóiyaré Allaye ki hoódde, onorá gour goró, Allaye ki hoódde? وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم. Allaye hoódde, héen uggúa maa baf, e maa baf hé dini zone yó, وإن جاهداك, hé maa baf dini zone yó zodi tuáñr uore kucíc gorédde óile, cectha gorédde óile, ki goríbolla? على أن تشرك بي ما ليس لك به علم. Añár lói córik goríbolla. Maa baf dini zone kucíc gorédde tuáñre, mehénnot gorédde, kucíc gorédde, kiyólla? Allaye hoódde, añár lói eén ekkán cisor mazé córik goríbolla, ziyánor mazé tuáñttún honó elóm nái. Héen ódde óile, فلا تطعهما. Héndilla maa baf dini zonoró, e maa baf dini zonoró ki nogoijjó? Etaat nogoijjó. Yaáni, zekkán Allar lói córik goríbolla hoór, yiánor mazé hítarar hotá nomainno. Tóile báiyain, Allah subhánahu wa taala e zominor mazé insánolla boliyaré sobse bicí maa baf óiye dé akrab. Héen uggúa maa bafor mutaallek óddo Allaye hoódde ki, maa baf hé dini zone óddo tuáñre zodi añár lói córik goríbolla kucíc gorédde óile, eén ekkán cisor mazé, ziyánor mazé tuáñttún honó elóm nái. Allaye ki hoór? Hé maa baf dini zonor tuñí ki nogoijjó? Etaat nogoijjó, hotá nomainno, yaáni añár lói córik nogoijjó. Kiyá? إن الشرك لظلم عظيم. Hétolla. Cirik hoódde yián, yián ekkán bicí dhoóñr zulúm de, hé hotálla. وصاحبهما في الدنيا معروفا. Aró ki hoór Allaye? Hé maa baf dini zon duniyair mazé tuáñr ki maruf hísabe tuáñr sáheb. Tuáñr sáheb, ítara duni zon. واتبع سبيل من أناب إلي. Fitin Allaye dahái der, hon maincór rastar etteba goríba. Hé surotor mazé maa baf dini zonor uddúa hotá nomaniba. Kintu hon maincór sobilor etteba goríba, Allaye dahái der. واتبع سبيل من أناب إلي. Tuñí etteba goró, ó maincór sobilor etteba goró, zibáye añár mikká enaba goijjé, yaáni añár hotá hoór. E mor hotá hoódde, mor kitabor hotá hoódde, mor mikká zuikké de manúic híbar sobilor etteba gor. ثم إلي مرجعكم. Fitin tuáñrattún mor mikká, tuáñra beggúnottún añár mikká firiyaré aá foribó. Zettót mazé tuáñra añár mikká firiyaré aibá, فأنبئكم بما كنتم تعملون. Fitin mui tuáñrare hóbor dim kiyór? Ziín tuáñra duniyair mazé amol goijjíla. Ziín tuáñra duniyair mazé amol goijjíla. Har hotá maniyaré amol goijjíla? Ki mor hotá mani amol goijjíla? Náki cóitanor hotá maniyaré amol goijjíla? Iínor mutaallek mui tuáñrare hóbor dim. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? Ehón Lukmane nizor fuare hoódde ki, ó añár fua, يا بني, ó añár fua, إنها إن تك مثقال حبة من خردل. Yaáni tuñí ze ekkán amol goríba duniya yíanor mazé, tuáñr amol yían zodiyó hórdolor danar borabor ódde óileyó, é hórdolor dana híba, فتكن في صخرة, honó dur doraz jongolor mazé, fattoror mazé, wadir mazé ódde óileyó, أو في السماوات, é tuáñr amol hórdolor danar borabor híyan zodi asmanor mazé ódde óileyó, أو في الأرض, yáto zominor mazé ódde óileyó, يأت بها الله, Allaye hé tuáñr amol híyan hámaká aníbo. Hámaká aníbo. إن الله لطيف خبير. Hámaká Allah subhanahu wa ta'ala híba siyon siyon císoró hóbor rakóiya. يا بني أقم الصلاة. Ehón Lukmane nizor fuaré ki hoór? Kiyór hókum gorér? Ó añár fua, ó fut, tuñí ki goró? أقم الصلاة, solát kaim goró. وأمر بالمعروف, marúfor hókum goró. Allaye ze marúfor amor goijjé, é marúfor hókum iín, marúfor hókum goró. وانه عن المنكر, ar munkorottú rukó. Ziín Allaye maná goijjé, Allar hékmot, Allar resalotor mazé Allaye ze maná goijjé, e munkor iínottú rukó. واصبر على ما أصابك. Zettót mazé tuñí amor bil maruf goríba, nehi anil munkar goríba, yaáni Allar ayat ókkol fori fori manúic ókkolor hañsé maincóre dhakiba Allar mikká, tóile héttor mazé manúic ókkolor bútottún, torfottún ki aibó? Mosibot ókkol aibó. Mosibot ókkol zettót mazé tuáñr hañsé aibó, e mosibot iínor uore tuñí ki goró? Sobor goró. إن ذلك من عزم الأمور. Hámaká yián endilla sobor gorónnan Allar resalot loi, Allar kitab loi, Allar ayat loi sobor gorónnan, yián óiye de ekkán pakka, bicí ekkán mozbut, ekkán azmo hamor bútottún yián. Kiyólla? Ham yiánor mutaallek Allah subhanahu wa ta'ala becá becí sura ókkolor mazé boyan goijjé, becá becí ayat ókkolor mazé boyan goijjé, solát kaim gorónor mutaallek, amor bil maruf gorónor mutaallek, nehi anil munkar gorónor mutaallek Allaye bicí ki goijjé? Taakid goijjé. Hé hotálla ham yián óiye de ekkán mozbut, bicí pakka azmo hamor bútottún yián. ولا تصعر خدك للناس. Aró ekkán nosihot ki gorér? Tuáñr galsabare manúic ókkolóttu fírai nofélaiyó. ولا تمش في الأرض مرحا. Zominor mazé fohór goríyaré nosoilló. Zominor mazé fohór goríyaré solon mani, fohór manúic ókkolor aázar mazé, maincór mulakátor mazé, manúic ókkolor loi ki zominor mazé ki nogoijjó? Fohór goríyaré nosoilló. Bas manúic ókkol zettór mazé manúic ókkol loiyaré aáza goré, bil mukábel manúic híba, híbattún aró zodi ekkená goríyaré niróc ódde óile, híbattún aró ekkená goríyaré komtor, hom zanoiya, hom buzóiya ódde óile manúic ki goré? Manúic ókkole ki goré? Fohór goré. Fohór goríyaré, takabbur goríyaré, tóile manúic híinottún ki gorí féla? mukóre fírailé féla, galsabaré fírailé féla. Tóile Allaye ki hoór? Tuñí tuáñr galsabaré manúic ókkolóttun fírai nofélaiyó. Ar zominor mazé fokór goríyaré nosoilló. إن الله لا يحب كل مختال فخور. Allah subhanahu wa ta'ala muhábbot nogoré har fokór goróiya, مختال فخور, zibá fokór goróiya manúic asé, takabbur goróiya manúic asé, e manúic ibáre Allaye honódin muhábbot nogoré. واقصد في مشيك. Aró ki hoór? Lukumane nizor fuaré nosíhot gorédde héçe bútore aró ki hoór? Tuáñr maci, tuáñr sola, solafira, tuáñr solaré ki goró? Dormiyana andaz goró. Dormiyana goríyaré bicí roftar gorí nosoilló, dormiyana gorí solo. واغضض من صوتك, ar tuáñr awasore fusto goró, nise goró. إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Kiyá? Awas ókkolor bútore sobse bicí hóraf awas, sobse bicí nafosondida awas óilde gadár awas. Ó báiyain, Allaye hotá iín Qurán ibár mazé boyan gorédde, tuáñradde añár nofsór mazé Allaye báfibolla, fikír goríbolla, zettór mazé añára manúic ókkolor loiyaré aza gorí, mulakat gorí, lenden gorí, hotábattára hoói, tóile iínor ekkán akhlakore Allaye añáráre thík gorér. Iínor akhlak Allaye ki hoódde? Añára keéngorí manúic ókkolor loiyaré matiyúm, hon awas loiyaré hotábattára hoiyúm, hon solasol loiyaré soliyúm. Tóile Allaye mana gorér. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Israr mazé formaiyé, ولا تمش في الأرض مرحا. Tuñí zominor mazé ki nogoijjó? Fokór goríyaré nosoilló, takabbur gorí nosoilló. Kiyá? Tuñí fokór goríyaré, فإنك لن تخرق الأرض. Tuñí zominoré façi félai nofaribá. Tuñí fokór gorí, manúic ókkolor loiyaré aza gorónor mazé fokór gorí, takabbur goríyaré zominoré façi félai nofaribá. ولن تبلغ الأرض, tuñí de asé, ولا تمش في الأرض مرحا فإنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Tuñí fokór gorí, takabbur gorí, tuáñr lambaire faár foijjonto tuñí foóñsi nofaribá. Tóile báiyain, iín hodún Quránor akhlak ókkol Allaye Allar kitafor mazé boyan gorédde, táke hotá iín Allaye tuáñradde añár nofsór mazé ki gorédde? Allaye hoódde hotá iín. Añáráre táke añára jinis iínor uore tafakkur gorí, báfa sinta gorí, nizor nofsór mazé, nizor sínar mazé ze hórabi ókkol asé, ze fasadat ókkol asé, ze burai ókkol asé, iínore ki goríbolla? Eslah goríbolla. Iínore toskiya goríbolla. Nizor kolobor mazé ze burai ókkol asé, ze hórabi ókkol asé, iínore hótom gorí, Allaye ziín marufor hókum goijjé, Allaye zendilla goríyaré manúic ókkolor loiyaré solibólla hoór zominor mazé, héndilla goríyaré solibólla, táke manúic ókkolor dormiyanor mazé ekkán amon cánti óibolla. Zominor mazé manúic añárar dormiyanor mazé ekkán amon foida óibolla, cánti óibolla. Tóile báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí, nizor nofsór mazé ze hórabi ókkol asé, e hórabi iínore dur goríyaré, nizor kolobore hedayotor uore solibólla, hádi banaibólla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.